Thai na mamang ay dana hanuba hanubi lerameba anda kamai tawge mobani gi machanu pam khaksu leijaram bazani anda masina khoigi ningthaugi lanmi oiramba anda lan soknabada machanu paje sidokraba aduna machanu paje sidokrabnina mabani je hingdabadi yadabanina ne moigi hingon yam chawdaba pangchaw chawdaba hingon sida khoigi tilhaudang thaba haidine tilhau char dagi hena leijadaba atopa char leigadaba paisa su leijadaba andaida mabani je ngasai gi tilhau ji tharaga andagi maga hek yum lonna na leiba imung amda thabak kharaga suraga moina pirakpa paisa duna ata moida khara leiraga dagi ngasai tilhau ji ga dum chaba andagi yumthang nariba mi jina kyam phatage da lupa 10 tagadaba gi khusumanje manga khare pirak andagi ata moida khare pirak yam phattaba sai yum lonariba miji andamain tok dana mabani je hingedana andagi di chomdana ne no kamain tawge da ningthaugi konungji dana moi khunjigi ningthauje sijina magi mantri manai mayam jida hange aigi khunja chingjibu nungaina palibra wanabu palibra kamain tawrige na mana manai jingjida hange ne andagi manai singjina hai amana mu nungai ningthau nungaina palida anai dagi manai amana mu iningthau waida anam hai dagi manai amana mu iningthau mama khangjaba mama ujaba ngaktani moina khummi baje aduna iningthauna nong matang amutang koithoga yengbana chungani aidi aduna phagadra in khali ningthau ana haire adai majo phare masidi ai phijam chelaga amutang koiraga yengba iduni na khandana maje ningthaugi phijon chetabida icham chamba phijon chelaga koigi sagon thauraga maje matang yum pareng leiba jingji mana matang chatana miyengba sidane numita sale ne numita salakpa jida mana sum yengakpada yumdongi meiji loin thaleba yum khudingwakse aduga mai haibadi thangmai budonga thanabado hojikti electric thaledana adaida yumam khakti imam mamaga leiba ada mana has masigi yum jimdi imam mamna leine masibu mi leina bazala leina dabzala tang changa yenge na mana changaga yumjibu kana leige na mana hangbajida ngasai hanubaga hanubiga gi mayumje chi oirameba anda hanubi na tholaga ibungo kana oiramno kari hage na hai ben aije lam koiba lakpani ado numita thokre iben gi jida ngasi ahing jimta lekjage na haijage lakpani bel lao leo na mana taram haro koksalena kangdon jo malai jana bana tumambagi adu de nang tumo andaida ngai ningthaujina bel ichanupa ti kadai jakhige ichanupa na tumambagi sulei hairsibo nai bungo khoigi khunjigi ningthaugi ne lanmi oirami lan choknabada ne chado leigidre aduna napuga igada ngaire leirije yumjida ana haire hanubisina andagidi la se tal ani ji khaklei akhoigidi tal ani je nangna macharo amajina ne napuga iga yenara zarage aduga ne yenjang di leite tilhauji ga chaga doini nang kaisu khanganu ko ana hai kaisu kaide dai bel ana hairaga maju chare adagidi tumme no ngalaga agalakpa jida ngasai bel ayamu hallage ando ibengi tilhaudo yam hawi aduga koi sigi khunjigi lamjigi iningthaudo tilhauje yam pamjabani aduna iningthauda ibengi tilhauje khara khudon poloina khara katluradine iningthauna harau bada loigani bel na haire ane ho pare bungo ai hayenge katluba iduni haire bel ai yaurage ko chalage bel na harga maje chagon ji thauraga chakre kuduk thaura chakre andagidi ngasai ningthauduna hangibadadine hayeng dine hanubi ma sumaina lakani aduna aigi yathang amu hangba changaktrajune heta changhala uko na magi manai jingjuda thongakpa jingjuda hairameba hoi na manai jingju lehore andagidi mathangi nongan badadi ngasai gi hanubi duna ne bora khaw macha mama na puba ngamgadaba
ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯟꯖꯜꯂ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯀꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯦꯟꯅꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟꯁꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯦꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯈꯥꯎ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯅꯦ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗꯨꯃ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯅꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗோ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯥꯁꯦ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯒꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯁꯥꯒꯠꯂꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯅ ꯍꯪꯕꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯨꯏꯌꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯣ ꯀꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯦꯡꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯨꯔꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯀꯠꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ 3-4 ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯨꯅꯦꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ 3-4 ꯂꯣꯏꯖꯩ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯃꯟꯒꯤꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯀꯦꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯣꯔꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯒꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯅ ꯇꯥꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯒꯤꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀோ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯍꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯧꯅꯦꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯡꯀꯠꯂꯦꯔꯒ
ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯨꯛꯂꯪ ꯂꯪꯒꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯈꯨꯗꯣꯟꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯪꯉꯦꯗꯅ